at-tafakkur. At-tafakkur, berpikir itu, tafakkur itu adalah mempergunakan akal untuk merenungi ciptaan Allah dan mengambil iktibar daripada renungannya. Itu tafakkur. Tafakkur menggunakan akal merenungi ciptaan Allah dan mengambil iktibar. Di dalam Al-Quran Al-Karim pada ayat yang dibacakan oleh sahabat dan ustaz kita Ustaz Jazakallahu khair, mungkin membaca ayat di dalam Al-Quran Al-Karim yang ayat ini diberikan komentar oleh Nabi, diberikan ta'lim oleh Nabi. Ayat apa itu? Inna fi khalqis samawati wal ardh, sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi. Kata Imam Ibnu Katsir, ciptaan langit dan bumi ini adalah luasnya langit, tingginya langit, apa yang ada di langit. Yang ada di langit, baik itu antara langit dengan bumi dengan berbagai macam planet yang kita tahu dan yang kita tak tahu. Dan apa yang berlaku kepada setiap planet itu, dengan pusingannya, dengan apinya, dengan apa saja yang ada dalam planet itu. Dan juga bumi yang terbentang luas, yang ini padang pasir, yang ini tanah subur, yang di sini gunung ganang, di sini penuh dengan padang pasir, yang di sini banyak tumbuhan, yang ini tidak ada tumbuhan. Ini semua ada di atas muka bumi. Ini ada banyak perairan, di situ kering, tak ada perairan. Inna fi khalqis samawati wal ardh, sesungguhnya pada ciptaan langit dan juga bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, perubahan siang dan juga malam. Ada satu negeri yang siangnya panjang, malamnya kurang. Terkadang ada tempat yang malamnya panjang, siangnya kurang. Ada satu tempat yang malamnya panjang, tak ada siang. Ada tempat yang siangnya panjang, tak ada malam. Bukankah ini semua berlaku di atas muka bumi ini? Kepelbagaian ini, bukankah sepatutnya mengundang kepada kita untuk bertafakkur? Siapa yang mengubah, yang menghilangkan malam untuk mendatangnya siang dan juga sebaliknya? Ini perlu kepada akal untuk bertafakkur. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Ada tanda-tanda kebesaran Allah bukan bagi semua orang, bagi orang yang ulul albab. Albab dalam bahasa Arab jamak daripada al-lub. Kalau buah-buahan, rambutan, kulitnya itu namanya qishir, dalamnya namanya al-lub. Maksudnya itu al-albab yang dalam, bukan luaran. La ayatin li ulil albab, tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang ulu, yakni maksudnya yang memiliki akal untuk berpikir, bukan punya akal saja. Karena banyak orang punya akal tapi tidak berpikir. Orang ada otak, tapi tidak semua orang punya otak berpikir. Oleh sebab itu dinyatakan oleh Allah ulul albab, bukan ulul uqul. Kalau orang punya akal saja mungkin tidak, hanya punya saja tapi tidak berpikir. Tapi ulul albab yang punya di dalam akal itu, yakni berpikir. Siapa mereka ulul albab? Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzabannar. Orang yang punya akal dan berpikir itu adalah yang mengingati Allah dalam keadaan berdiri, duduk dan berbaring. Maksudnya sentiasa melihat kebesaran Allah dalam setiap keadaan. Dalam keadaan berdiri mengingati Allah, dalam keadaan duduk mengingati Allah, dalam keadaan berbaring mengingati Allah, dalam keadaan berjalan mengingati Allah. Bukankah di dalam Al-Quran Al-Karim Allah menggambarkan beberapa keadaan orang itu yang mengingati Allah baik dalam keadaan baring, duduk, berdiri dan berjalan. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahum
berjalan. Berjalan sama dengan yang lain berjalan di atas muka bumi ini, memang berjalan. Tapi bila mana berhadapan dengan sesuatu yang mengganggu kepadanya, dia adalah menunjukkan sikap sebagai seorang yang berakal walaupun berjalan di atas muka bumi. Apa itu? Kalau diganggu, dikacau, diperi, dihina, kalau selama dia tak jawab, dia tak layan kepada orang yang menghina dengan menghina, dia tak akan layan orang maki dengan memaki. Apa sebabnya? Dia adalah orang yang berakal, akalnya mendapat arahan daripada syariat. Menghadapi orang jahil, jangan berbuat jahil. Qalu salama, menjawab dengan kalimat salama, yang selamat. Dalam Al-Quran, waqsid fi masyika waghdud min sautika inna ankaral aswati la sautul hamir. Hai seorang, dalam nasihatnya Luqman Hakim, wahai anakku, kalau kau berjalan waqsid fi masyika, maksudnya adalah bersederhana, jangan sombong ketika berjalan. Baik itu berjalan kaki, naik bisiklet, naik motosiklet, naik kereta mewah, kereta tak mewah, berjalan di atas muka bumi ini, tapi dia sentiasa mengingat ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di dalam hal ini Nabi SAW ketika turun ayat ini, kata Siti Aisyah meriwayatkan, ditanya, wahai Ummul Mukminin, apakah perkara yang amat menakjubkan kamu yang kamu tengok daripada Nabi? Yang paling menarik itu apa? Soalan ini disampaikan kepada Siti Aisyah setelah wafatnya Nabi. Kata Siti Aisyah, apa yang tidak menakjubkan daripada perbuatan Nabi? Semuanya menakjubkan, tak ada yang tidak menakjubkan. Semuanya excellent. Semuanya penuh dengan hikmah. Akan tetapi yang menarik perhatian aku daripada beliau adalah satu hari ketika beliau bersama dengan aku, yakni ketika tiba giliran di rumah Siti Aisyah, dan aku berada di bawah satu selimut dengan beliau, dan aku amat gembira ketika dekat dengan beliau. Maka di waktu malam beliau bangkit dan meminta izin kepada aku untuk beribadah kepada Allah. Katanya, bolehkah kau izinkan aku nak bangun malam? Kata Siti Aisyah mengatakan, sebenarnya aku lebih seronok kau dekat dengan aku. Yani momen sekarang ini momen yang paling indah bagi aku dekat dengan engkau. Akan tetapi aku mendahulukan keinginanmu berbandingkan kepada keinginanku. Kata siapa? Kata Siti Aisyah. Jadi pandai membina sebuah rumah tangga dengan pemahaman, tidak menggunakan sistem diktator dalam rumah. Tak kira laki, tak kira perempuan. Ikut isi hatinya, dia nak Nabi tak bangun. Bukan tak boleh bangun malam, bukan, tapi dia kan punya hak sebagai seorang istri. Dia lagi seronok dekat dengan Nabi masa itu. Sebetulnya aku suka kau dekat dengan aku, tetapi aku mendahulukan keinginanmu berbandingkan kepada keinginanku. Ini tolak ansur yang tinggi dalam kehidupan rumah tangga yang perlu untuk kita ambil daripada rumah tangga Nabi SAW. Dengan cara tolak ansur seperti ini, sebuah rumah tangga menjadi rumah tangga yang sakinah, mahligai rumah tangga yang penuh dengan mawaddah dan rahmah adalah bertolak ansur sesama pasangan. Kata Siti Aisyah, beliau pun bangkit menuju ke sebuah kirbah. Kirbah ini kulit yang sudah dikeringkan, disimpan air di situ, dan ada macam saluran untuk dituang, dan beliau berwudu. Dengan sempurnanya wudu dilakukan oleh beliau, bermakna mula daripada bangkit diperhatikan oleh Siti Aisyah. Tidak tidur Siti Aisyah ketika Nabi diizinkan untuk bangkit sholat malam, diperhatikan. Mula daripada bangkit daripada katilnya, turun ke bawah, pakai seliparnya, pergi ke gerbangnya, wuduknya,
wudhunya dengan sempurna, kemudian beliau menghadap kiblat dan sembahyang di situ. Aku dapati beliau ketika sembahyang menangis pada setiap gerakan yang dilakukan oleh beliau, sehingga ketika sujudnya dalam keadaan menangis, dan tak lama selesai daripada sholatnya dikumandangkan adzan oleh Bilal. Ini sudah masuk waktu subuh. Keluar Nabi daripada rumahnya untuk mengimamkan sholat subuh bersama dengan para sahabat. Kesan air mata masih membasahi kepada pipi beliau dilihat oleh Bilal. Ya Rasulullah, atabki, ya Rasulullah, engkau menangis wahai Rasulullah. Kita punya mata ini, kalau kita dapat gunakan dengan satu ibadah yang dikatakan ibadah menangis karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ianya menjadi satu jaminan untuk tidak menangis nanti di akhirat. Dalam hadis Nabi SAW beliau bersabda, ainan, ada dua mata, kullu ainin bakat yaumil qiyamah, setiap mata nanti di hari kiamat pasti akan menangis, kecuali dua mata yang tidak menangis. Apa itu? Mata yang ketika berada di dunia menangis karena takut kepada Allah, dan mata yang ketika berada di dunia berjaga malam karena Allah. Ini mata yang tidak menangis. Dalam hadis dikatakan, sesiapa yang menangis karena takut kepada Allah dan menitikkan air mata walaupun sebesar kepala lalat, maka akan dijamin untuk tidak menangis nanti di akhirat. Tapi ianya tidak boleh timbul begitu saja tanpa kita menghayati firman Allah, tanpa kita menghayati banyaknya nikmat yang diberikan oleh Allah, tanpa kita menghayati rahmat dan ihsannya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Mata yang jarang atau suka untuk menangis, mata yang terlalu banyak melihat kepada maksiat, ini suka. Tapi mata yang sentiasa melihat Al-Quran, mata yang sentiasa melihat kepada yang lain dengan pandangan kasih sayang, mata yang sentiasa melihat dengan iktibar, mata ini mudah untuk tersentuh dan menitikkan air mata. Baginda Rasulullah SAW keluar dengan kesan air mata. Ditanya oleh Bilal, ya Rasulullah, engkau pun menangis? Kata baginda Rasulullah, ya Bilal, bagaimana saya tidak menangis? Semalam diturunkan ayat-ayat oleh Allah kepada saya, wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, celaka orang yang baca kalau tidak bertafakkur pada yang dibaca. Ini komentar Nabi, taklid Nabi, nota yang diungkapkan oleh Nabi ke atas ayat yang diturunkan oleh Allah pada malam itu kepada Nabi. Ayat apa itu? Ayat yang dibaca tadi oleh Tuhan Imam kita. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladziina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzabannar, sampai 10 ayat yang terakhir, yang setiap kali Nabi bangun tidur pertama yang akan dilakukan akan dibaca ayat tadi. Imam Nawawi menukilkan satu riwayat, Nabi setiap kali bangun tidur, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar, sampai 10 ayat terakhir baru dia bangkit. Karena hebatnya itu ayat untuk mengajak seseorang bertafakkur, celaka orang yang baca kalau tidak bertafakkur, kata Nabi SAW. Ada orang baca Quran, tapi masalahnya bila mana tafakkurnya tidak ada, usaha untuk memahaminya tidak ada. Ini yang jadi masalah, sehingga Al-Quran menjadi kitab bacaan sahaja dan bukan menjadi kitab maktuan. Nah, hendak maka dengan demikian baginda Rasulullah SAW mengomentari tentang ayat tersebut dengan pentingnya untuk bertafakkur. Nah, idan apa tadi arti tafakkur? Menggunakan akal dengan merenungi
ayat-ayat Allah dan mengambil iktibar. Itu kan